Мен енді Айгүлді 2000 ажандан білем. Біздің еліміздің, Наухенің, Наухен өмірден өткеннен кейін, сол Шамалғанға, енді қазақта бар ғой, барып, басына барып, зират ету керек деген. Өмірқұл мен екеуі келді. Қаранақ. Өсербай жыраудың үйіне келген екен, сосын мені шақырды, мен өзі жас баламын. Сон бардық, сосын ертегіне Айгүлді алып, Айгүл өзі студент Өмірқұл қасында, сосын Наукеңнің басына барып Құран оқыдық. Осы аңқылда бәрімесін айтып. Бірге барып Құран оқыдық, сонда бір қызық жағдай, сон жерде шырақшы бір кісі Құран оқыды. Сосын Құран оқыды да, енді әдемі бәрін әлемде іштеген қалған жоқ. Бәрін қырақаттап оқыды. Мәдинада қалған жоқ, Бекетатада қалған жоқ, Шымкенттегі Түркістанда қалған жоқ, бәрін айырып, бәрін айтып келді. Ең соңында папама, мамама тие берсін деді ғой. Ал Айгүл көбіз тоқтасаған жерде. Күлі жерінде. Содан күліп, содан бірінші Айгүлмен танысыдық. Айгүлдің мен өмірде риза болатын. Енді қазіргі уақытта жыршылардың, ер адамның өзіне ұстап жүру қиын ғой. Иә. Соның ішінде біздің Наурызбек, біздің Наурызбек мектебін, Бесқала мектебін ұстап, қазақта сол қаншама жыр, мақам, саз кітабын шығарып, оның бар үлкен еңбек. Айгүлге рахмет айту керек, мына заманда осындай қиыншылық кезінде өзінің сонша еңбегімен, өзінің негізі Алияның сіңілісі ғой. Біз батыста бәрі қыздарды Алияның сіңілісі деп айтамыз. Алла разы болсын. Сосын бір риза болатынымыз. Бір жабырқап жүрген кезін көрдіңіз бе Айгүл? Айгүл ешқашан білдірмейді ғой. Білдірмейді. Білдірмейді ғой. Кенжеңді айтқан. Ренжіп тұрса да, ренжімей жүре беретін қыз ғой. Сондай. Мен өзім Айгүлді сол құрметтеймін. Сол біздің еліміздің Бесқала жырауының ішінде Наурызбек деп, мына Наурызбек жырау туралы негізі Наурызбек жыраудың шәкірттері көп. Иә. Бірақ соның ішінде бір 3-4 қана адам айтады. Біреуі Өсербай жырау. Біреуі Болатбек, басқа да шәкірттер айтады, соның ішінде мына Қаламқас, елге Орашев апамыз, марқұм елге таныстырған, соның қыз балдардың ішінде Айгүл аузынан тастамайды. Наурызбек. Енді былай айтқанда өзінің балдары да айтып жүрді, бірақ әрқашан Наурызбек, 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 Наурызбек деп соған риза боламыз.